Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 27 tarík Disembor 2024, cukkurbaror hóbor, RC News. Militariye goijjé zurdar hamla Ziyai farat. 2025ot mazé cánti aibó né buli hoi sinta zahir goijjé Arkanot. Ittihadi amolor faida. Bormat mazé 2025ot mazé cánti aníballá zur diyé NUG government. Hóboror tofsir. Bormat mazé militari edda AA ar oinno tonzimor dormiyanot mazé becabeci larái ókkol soledde endilla hóbor faa giyé. Larái ókkol soledde eçé bout zagat mazé aam manúic ókkolor uore nicána banaiyé. Bout manúic ókkol hámlat mazé duniyaittú wofát óiye dé endilla yó zana giyé. Zaga bozaga militari edda AA dormiyanot foittó din hámla ókkol óde tolla buli mazóttu aam pablik ókkol hoctho fade tolla pablik ókkolor sinta becabeci bari zargói buli pablik ókkole hoóat asé. Zaga bozaga militari ókkole AA re nicána banar buli hoiyéne aam pablik ókkolore yó nicána banadde yián dahá giyé. Aam pablik ókkolore nicána banai mari baade AA buli hoi nam di átmabazi gorédde militari edda ar AA dormiyanot aam pablik ókkol honókkan riha fadde nái buli pablik ókkole sinta zahir gorí hoiyé. Eçá hottú AA, oçá hottú militari, mazóttu aam pablik ókkol honókkan cánti fadde nái. Cánti tuadde óile nizor dec eri di oinno zagat zon goi baade, oinno decót mazé hijrot gorón baade oinnokkán rasta nái buli aam pablik ókkole sinta zahir goijjé de yián Khit Thit midiyattú tuillé. Yián óilde Khit Thit midiyar riport. Militariye 2021ot mazé Daw Aung San Suu Kyi re arrest goríyene NLD parti mithai felaibólla buli cesta goijjé de yiánore fura duniyaiye muzammot gorí giyé. NLD hókumotore duniyaittú nissó nabud gorí faribar kucíc yián goillé yó, kintu aij foijjonto kucíc yián kamiyabi no de endilla dahá giyé. General Min Aung Hlaing ehón foijjonto decór hókumotore solar, nizor issá mozin sorkar salaiyéne manúic ókkolor uore hámla adda, manúic ókkolore zulum gora aij foijjonto bon no gore. Zaga bozaga forinna fuain ókkol, young generation ókkolore bola zuri dóri loi zaiyéne militarir camil goredde endilla hóbor ó faa giyé. No zadde óite gile dóri dóri loi zai bola zurir sáte militarir hóor findaiyéne aam pablik ókkolore juddór moidanot mazé lamai dedde endilla yó hadisa ókkol dahá giyé. 2025ot mazé soli giyé goi de bosór ínore yadgiri rakíyene 2025ot mazé cánti faiyum né buli hoi aam pablik ókkole becabeci sinta zahir goijjé. 2021, 2022, 2023, 2024 ar 2025ot mazé zodi endilla zibon ókkol gorá foredde óite gile manúic ókkol hána luwa, decór zedún niki ham ókkol asé iín gorá, decór rait fa, iínottú becabeci dure fori zaibógoi buli Arkanottú murubbi ekzone sinta zahir gorí hoiyé de zanai. Ittihadi amol, ittihad ói baade ze honókkan ham gorédde óite gile faida óde yián duniyair uore histori leká asé. Ittihad óibolla buli tonzim ókkolore añárar dhaidhor murubbi ókkole bout din óite buzái aiyér, buzáile yó honódin e hammán amolot no de etolla buli manúic ókkol ikká dikká siri bisiri ógil goi. Ehónor woktót mazé ittihadi amol óiye de etolla buli manúic ókkololla honókkan bála mustakbel óibo de yián acá asé buli dhoóñr foran loiyéne murubbi ekzone hoiyé. Tonzim ókkol ARSA, ARSO, héndilla aró tonzim ókkol beggúne háte hát milaiyéne decót mazé ittihador sáte juddó gorá, decóre azad gorá, dec azad goríbolla buli sairdá hottú sairgán hát loiyéne laba, ar manúic ókkolóre dec azad gorí diyéne ittifak ittehad loiyéne cánti táka, ekzonor hálotore arzonottú buzá, manúic ókkole ki tojruba gorédde yíanoré buzí fara, iín óiyede ittehadi amol. 10 zon 10 dháhottú zali noóibo, ittehador sáte sólluk loi sair zon sair dháhottú zaliyó kamiyabi ói faribó buli ittehad óiyede tonzim ókkolore age zaibolla buli hidayet diyé. Ehónor woktót mazé ze amollán goijjé, amol yían aijjattú zodi 20-25 bosór agottú ittehad yían óito buli añárár manúiccín dec sára bidec nozaitó, edúggún síli bisíli noóito, ar edúggún añárár manúic nuksan noóito buli becá-becí kúci zahir gorí hoiyé. Yían óiyede kemor murubbi eggúar report. Bormát mazé 2025ot mazé cánti aníbolla buli NUG govarmentor torfóttu zur diyé dé endilla hóbor ekkán zana giyé. Decót mazé átmabazi gorí gorí am pablik ókkolore nicána banai hámla gorédde iín, ar decót mazé dimokuresi hoóde yíanoré hótom gorí felaiyé dé étolla buli nizor decór manúic ókkol cánti gorí honókkan ham gorí nofaredde étolla aijjattú boóut din óizar goi militari hókumotor torfóttu decór manúic ókkolore azadi nodi, manúic ókkolore ziyolot bon gorí rakí, decót mazé bála ham gorédde manúic ókkolore ziyolot bondó gorí diyéne decót mazé cánti hótom gorédde iínoré hótom gorí felaibolla buli NUG govarmente zur diyé dé dahá giyé. NUG govarmente aró dabi goijjé, nizor decót mazé zedúggún kabile tarif manúic ókkol asé, taráre tarár ham gorá diya zouk, tarár hamoré taráre goittó douk. Zodi héndilla nogorédde óito gilé decór cánti edda decór kamiyabi honódin nuaibó buli hoi NUG govarmentor hotá hoiya zimmadar ekzone hoiyé dé yían zana giyé. Yían óiyede NUG govarmentor report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onora saiyó dé yíanot mazé tehe dilor sáte cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.